Assalamualaikum pengunjung Puskesmas Majikan. Yuk kita belajar bersama tentang etika batuk. Bersama saya Krismasanti Suryan dari AMKL, Penyuluh Kesehatan Masyarakat Puskesmas Majikan. Selamat pagi pengunjung Puskesmas Majikan. Hayo, siapa yang sedang batuk? Eits, batuk ada etikanya loh. Apa itu etika batuk? Mengapa kita harus paham tentang etika batuk? Lalu, bagaimana etika batuk yang baik dan benar? Kapan sih kita harus menerapkan etika batuk? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Dengan menutup mulut dan hidung menggunakan tisu ataupun lengan atas bagian dalam. Hal ini bertujuan untuk mencegah penyebaran virus dan bakteri ke udara, sehingga tidak dapat menularkan kepada orang lain yang ada di sekitar kita. Kapan Anda menerapkan etika batuk? Ya, etika batuk kita terapkan ketika kita sedang batuk dan bersin. Kita harus menerapkan etika batuk dimanapun kita berada, agar tidak menularkan kepada orang lain. Anda sedang batuk atau bersin. Tahukah Anda, saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan bahkan jutaan kuman ke udara. Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk dan bersin, selalu gunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan sabun dan air mengalir atau gunakan alkohol, hand rub. Jangan membuang ludah ataupun dahak sembarangan. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka Anda ikut mengendalikan penyebaran penyakit di sekitar kita.